Elitsha yamiliselwa ngexesha lokuhluthwa kwemihlaba phantsi korhulumente wengcinezelo. Nangona intswela-ngqesho, ukungalingani, ulwaphulo-mthetho lusagquba, iKhayelitsha ihambe umgama omde de izofika kwindawo yokuqatshelwa njengendawo yoshishino notyalo-mali. Ihotele ekwizinga eliphezulu iqeshe abantu abali-17. Ithe yavulwa kweyomnga kunyaka ophelileyo. Inamagumbi akwizinga eliphezulu ali-13. Besihamba siphuma sihambe silala kwihotele, so ndabona bayinto endiyirhalelayo. Kude kufuphi nehotela kukho iindawo zokutyela zikanokutsho nendawo yokonwaba edumileyo yolutsha. It's very important for us to look for opportunities. If ikhona igap, we can try and close that gap. Oosomashishini bathi dinga ukuqwalaselwa imiqathango ebekwe kumashishini wasezilokishini. There's a lot of red tapes. The more you go deeper into the business, you find out that there's a lot of limitations. Abahlali balapha akusanyanzelekanga ukuba baye kude xa befuna ubunewunewu noni. Nanjengoko le hotela nengu-4 star ithembisa nokubanika iinkonzo ezikumgangatho ophezulu. Thule Joka, kwiindaba ze-SABC, baseKhayelitsha, eKapa. Abasebenzi basezifama bayaqhubeka nokujongana nemingeni yongaphatheki kakuhle emsebenzini kwezinye iingingqi eMpumalanga. Abasebenzi kwifama iParadise Creek eMpumalanga batyhola ngelithi bagqibela ukufumana imivuzo yabo ngoNovemba onyaka ophelileyo.